Es krim yogurt. Bener banget, ini namanya sour Sally. Cipa suka nggak? Suka. Rasa apa? Rasa coklat. Sama buah? Buah strawberry. Kenapa sih Cipa suka? Rasanya asam atau manis? Manis. Bener banget, dia itu manis tapi low fat, low sugar. Beli di TikTok harganya lebih murah loh Cip. Lebih murah 3.000 sampai 5.000. Bener banget, ini large yang black sakura. Bener, ini bisa buat bertiga, buat siapa aja? Cipa juga ayah. Juga bunda, yeay.